Amen. Munyemere inota ndekoreshereza imigo izibiri isatu ndekoresha neza. Munyemere tuvuge kuri Yesu. Tuvuge Yesu kumusaraba. Mutani ndimo basonga bishuri nangahe je tuvuge. Nubwo yari mana yahindutse umuntu mugaragu w'imbata kugira ngo aducungure. Nubwo yari mana yahindutse umuntu mugaragu w'imbata kugira ngo aducungure. Zaririmba
maishani mwangu umenifanya na kwake mimi najisikia Bwana wewe Yesu nitakutukuza kuwa wewe waweza mbele ya watesi wangu. Kanugezi uchwange kizuri Nalishini Haleluya. Yatumba nisisi na nyuma.
benshi cyane ariko bumva babihawe. Muze turimbane kugira ngo dusige umurage wo kuramya no guhimbaza Imana muri kino kibanza. Muri uyu muhanda Imana izamuremo abagizi bakomeye. Haleluya. Iyo ngeze kuri bene z'indirimbo zigira imbaraga nyinshi tuzatanga Imana yose. Abazakomanga ku rugi bugarame uzomayo akiza muvani bavuga we urugi ruzabaro kiza we nibazaro uzomayo ari kumisozi Yesu ni wewe korei mitwaro ya Golgotha kumusala ni ngokae wewe Mungu nicho gituma na satia na wisi yose haikutacha kumenya Yesu ndamukiriza umwe muntu mugishikomeye Imana igufashe ubitahure n'ubwo gucuranga jaboliti oya no mugishikomeye kumenya Yesu ani himbazoe tuzabona Yesu sabona Yesu gambere ibari zanashisi abo serarize Shuraga sepe. Iyo nanezerewe ushobora guhagarara ukareba amasatani agashira garica. Ndirimbo zazisuka ngakurya imyikaza kumva kirarusha ibiriye indi bikaza kumva kirarusha ibiriye. None mureke no mwagira sepe yitonze dutanga umwanya twumva ijambo ry'Imana. Tuzogaruka. Umwanya w'ijambo. Mwagira sepe. Ihute no mambo ya tifu modelo kabisa. Dubo nari wini ebami wala samwewe ina mami wacheki chatunyukuda umuru niki kumiuka chamasumana umu kumugendelena umuru niki kumiuka
Bwana sifiwe. Uretse bakaka na bamuze badashobora kwitura ngo banyasi. Kuva batwigishirije ejo kugera none. Barizo mu kwegeye. Ninde muntu wakubwiye kutusimbuka? Ko muzamugera mu makanisa mu matorero. Akaba arimo mu abasirimu. Akaba arimo mwitonda. Akaba arimo mugira ni cyo gitumaga mutera amakenga abashumba. Bwana sifiwe. Kuzamura ibiganza rimwe gusa zose. Mose kuyategaga amaboko gutya barori nawe bakagira gute bakamushigikira bakamushigikira ngo bakanesha intambara. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu utega amaboko uyahetse hari intambara ubunesheje mu izina rya Yesu. Yego Maria yambwira ngo mwebwe icababwira mugikore tawomenya none ntibabikoze bikaba none uzugera mu ikanisa ukigira na juwa kandi utari na juwa uraho nyine ino haragoye basi ino nageze no amahoro n'utubaza basenga tubazagira gute ibintu ni bize nikina ndabwira ngo ikintu cyose kizombuza kwitabira amateraniro nikigirwamana kandi aya mafaranga yose turi mu kwirukira birivuga ngo ni wo muzi w'ibibi byose. Amafaranga ni umuzi w'ibibi byose. Mugende muyashake muhunga Imana mugire gute sizo muri umwanya amateraniro mu gitondo saa 12 ndabari mu kazi kuva bura kugeza na gatanu ndabukiza kwezi kwa gatanu kose kwa gatandatu kose kwa karindwi kose nuko amana bamaze gufata icyumweru kimwe. Uri kumva weekend nivuga utu mu minsi y'imibyizi mu kazi nuko ukageza na gatanu weekend ugakora ivuga ubutumwa cyangwa ukaza mu materaniro woba gute haruko Bwana asifiwe. Mureke kwiremera ibicucu aha ngaho se n'abandi barahamuse tibukaza mumegisha Imana ngo tuje ngo twabaye bize tabubize bwa kutarabunde nibarabaye singa twacadukodesha amakanisa singa ko muratumu $1 rumwe twaramaze abantu ngo turi mu makambani ngo tutubone umwanya wo kuza amateraniro none biriye Bwana asifiwe sana nahinge kubwiriza tuzamura imana tuvuge ngo uzahora kugira neza abangiriye niba hari neza Imana yakubwiye kuvuga kenshi utega amaboko ngo uzahora kugira neza Yesu yake. Bwana asifiwe. Haleluya haleluya. Ndio kusema ncheka chona Wow!
iyo ndirimo ntabwo twoyirekera gusa bazisubiyemo aba bantu bose basigaye Bwana sifiwe. Nawe ko mu bukwe gacuranga kata turasimukana n'abashumba n'abantu bose. Bwana sifiwe. Gacuranga kata amasese imana tuko yati taso iso yavuze robakumikona izarikona amasese imana tuko yati taso iso yavuze
abandi rero cyangwa n'ibihanga n'abasanga. Haleluya. Haleluya. Ibibazo ufite ni gukora ngo ufite Yesu ariko Imana irasize. Muri aka kangirika kaya maguru n'aya majwi terera n'icyifuzo ufite mu izina rya Yesu gisubizo